Cholo so abang keraikomji aphan si seng dunji. Seta laso keraikom aphan lang sai ding ni tena. Seta lang ke bang pen nelitum aphan chenglok athek thek asong ke sorsa abang chenglok. So aphan nelitum pu. Nelitum pu abang ke lahelo, alangtum amen ke FNT president. Nomenclature. The so-called nomenclature, nomenclature abang so-called bedet. Athe alangtum jongsi pini women organization, association, union senglo pute, we have nothing to say on that. Setame non ke Karbi Student Association, pu pute women putelo, Karbi Student Association pu ke add pute pen apotsi nelitum abang ke lake objection. Lasi laso alangtum nangdun tha de, alangtum thang chungjung ale thang si laso nangdi seng kong deng. Neli pudamji abang ke kali, latum ke KSA aphan ke thak dunji, KSA aphan dong thipji, KSA thangta klem thekthe, KSA atum ke jat ta mane society aphan contribution ave pu kemathasi labangso KSA athak kedong thipji aphan kabor-i si keseng pusi neli pudamji. Objective alam ke alangtum pulo women protection pu aphan lo. Women protection si klemji te pilo nangtum KSA amen en nangji. Akaprek asong amen pen nangtum protection amen en thekthelo ma, en un'elo ma. Tangte tok kai, mati lake. Tangte kai langdam pulote alanglitum ke lapu-an set arta kedo rek la. Office tame non alanglitum lapu-an, ahong klam long athang tu ina kachesong long pade komane aphi karjap dun lapuson do nangtum pen. Nelitum exactly pudam thekthe sa do pusi duri damlo. Pima alangtum ke mature ta kali. Arta le do pu ta kali. Kecharli pine abang pudamde. Seta la arta pen langdamlo pute bihek hak arta lang. Apotsi methang jongjong pen, amethang a-brain pen, amethang a-vision pen, amethang kematha pensi keklemji pu abang ke nelitum pudamde, basa komane dak do. Brain behind do pusi dak nelitum press note ta pilo. Brain behind do. Latum aphan arjapnon, klemnon, itum dolo, pu lapuson kipudun atum do pusi nelitum duri dam. Halaso dang, halaso dang pu abang nelitum ahin pen tukti si jongdam ni. Chokchelo pusi pudam bol ke. Apak le cherapdun pu seta, apak le latum aphan support dun pu seta, lake kechokchelo pusi pu. Kecherapdun pu, brain behind pu abang ke kechokche pusi mo hadak neli press note ta tokdamlo. Halatum ale aphan si keklemji, la arloso atum ale aphan kalita. Halatum kopine a-political gain ta thek, party a-gain aphan ta thek, amethang a-party a-momentum chevang aphan ta thek ta. Halaso personal gain aphan si latum aphan kongkang sum pinjam. Thekdak alam lo. Organization meeting si Diphu along chethang along ador keso nai hotel along pulo tangte, komatlo sponsor ji ke? Komatlo sponsor? Komatne ke sponsor abang dolo. Dolo. Latum ke sponsor leader si ke mang yang dolo. Ako KSA ke, women safety ke hok ke 1959 pen ta nangklembom. Klembom. Penang an army atum Karbi so-arlo aphan kachelang rep aputhak ta KSA pen ka protest pensi penang atum aphan ta ke sakuri kangthan dolo army atum aphan ta. Dolo. Lasi, ke women safety ke KSA atum helo keklem nai. Ta, pen so-arlo asong ta asonsi cherapdunlo. Ta, KSA atum ke women safety pen chenglok Karbi akhei kesung along kaita latum ke front lo. Front line lo karjap. Pini arni anta. Karbi akhei apharman pensi pini ari akeng ketekok a-ok apran henolat, himili chuklai nodak anta dolo. Lasi KSA aphan women safety ave pu kipu ke lake alangtum aphu avelo. Lapen alangtum ke thang ami aphu chinine, komatne atum alangtum kai sponsor pen paklem apotsi latum thang chinine dun pensi la-an angdeng ke vanglo, lasi ako duithulo, Karbi Anglong arat do-an sitame alanglitum aphan ke reject nangpo. Lapen alangtum aphan appeal lo, non amat chidijok nangpo laso women KSA kali pulo tangte, ove kimi atum aning kasiksak ahut, mo alanglitum aphan meme detji pusi neli aphrang pen theklong me. Tangte la alanglitum anu kaprek atoi pen alanglitum labangso women KSA sengdun. Tang latum langdam pote mature chelang pule. Tame alanglitum labangso alangtum future along pine laso asong sengdun ajoine me pine kasiksak lapuson doji ma? Alangtum ke bang api along si karjap pote ma, akesiksak ke dovekpo. Athe amethang jongjong akethek akere, lapen akemang bele keklem bele apot tema, kardom akesiksak abang ke dovekpo lake. Nelitum kematha kethek dam abang. Athe alangtum abang ke pulo, women protection aphan nelitum keklem nangtum, nelitum objective nangtum jine pusi nelitum aji. Tangte alangtum, mane time and again pulo, set an example pusi. Ante alangtum non arnisi kinije abang ante alang example pithekji mate alangli jongjong, amethang individual ahi pen, khei aphan, longri aphan, women aphan, safety aphan, isi bak example pithekji ma, jajo laso laso aphan, kesung ne pejok pulo po example pithekji ma. Alang pulo set an example, KSA aphan karju. Alang example pi thekji ma pini te. Alang jongsi apran kedamtang a-life ahut jongsi lapuson, alang mane women safety aphan, women protection aphan kam kecherapdun, keklemdun, karjapdun, pine video record tame, pine news clip along tame, jongsi do pulo nangpeklang non. Jongsi alang past record jongsi dokok pulo nelitum believe po, kroipo, oh yes. Lata aphrang keklemdunlo pusi pini ta laso a-vision pensi keklem thekpo, do ma peklang non. Dalo tu bakar do. Krong pen keklem pu abangke itum aphan kethak lo lake. Divisive tactics lo. Lasi alangtum aphan itum sodak pen pinremlo, lapen alangtum along kacherap kachipidun atum, bidi sore kipidun atum aphan ta sodak pen pinremlo, lapen jasemet pen abangke Sondro Sing Rongpi pu aphan abangke netum sodak pensi pinremlo, sonson ok langno, no langno, mek langno, methang athe chine, methang angjir si chine, methang ok avi chine aphan, lapuson henodak kechoklem aphan abangke, itum a-society pen masi outlet dagi, lapen latum a-press, a-media, a-news channel masi Karbi Anglong pen ban dagi pusi netum Karbi, ex Karbi Student Association pen itum chunipon. Athe lasonson jongsi dote, mo mo seta itum akhei aphan akheno atum si vanbompo, akejokche atum si vanbompo, environment masi itum aphan nangpenodakpo. Lasi itum ingthir a-society, righteous society along ke lapuson kechokche amonit jongsi dobom te ilitum khei memeleji pusi ilitum jongdamdaklo. Pusi ingtonpon, kardom. Sir, isi alam arjulo. Halapu Karbi Rong Asar Amei atum pen ke Karbi Lo Charli Asong do-an mane, aro ri do-an mane pangrum aphansi bor. Lasi nangtum ex KSA mate abarim KSA klembang atum pen kami la KSA ke pangrum ni aphan atum. Nelitum labangke pachuhet, nelitum laso office opening ahut, tarik 3. Oi, nelitum laso reception committee opening ahut tame press media along aphan nelitum klardak pachethanlo. Nelitum ke thek-ore-o lapu kali, bonseta kachingrum nangji along lo pulote la-ong kadodunpo. Apotsi non KSA ro 5 ba ro 6 along abangke nelitum ke alangtum aphan isivet kevanji along abangke nelitum kaita ready. Seta, nang kata kata rong asar atum, nang KSA laso amen tang, Women Karbi Student Association nang, chevithru nangji. Women nang ta chevithru nangji, seta, non ta atum chevithru nang chematha thek nang se. Seta chevithru ta nang atum step thek. Lake apor si nelitum mane thanpo. Tame nelitum abangke alangtum a-formation abangke strongly oppose, lapen nelitum ke object lo, lake dolongle, pen do nangne. Penang si doverlang kote nelitum ta mo akaprek step ke nelitum mane nelitum ta matha lo kola. Non matha sila. Ta matha. Karbi Anglong arat aphan ta appeal lo je la Women Karbi Student Association aphan ke reject nangji, accept nangne pu abangke nelitum appeal lo, nelitum aphan appeal lo. Lasi hadak ke thang alam ta avelo. Nanglitum sitame press meet kedo aphan nanghang sitame dundedet nangji aphansi nanglitum aphan ta nangchinglu lo je lason a-organization do nangji. Kesik lo lagi. Itu abidi do-an pen. Non Women Karbi Student Association aso amahang ke thek padang ke Karbi Rong Asar Amei ta dolo. Pas KSA bimala chidunlo. Saya sobat ini kan atum tamu. Amahang lang, kok kan si atum seng ke tinggal lo. Sabta mai tu. Iya. Sabta tu. Chokchedetlo si itum pudamlo. Already condemn lo. Itum condemn lo. Condemn. Oi. Lasi pini amei ta laso aphan thek phalo. Laso aphan condemn, itum si kroidunde, kroidun thekthe, labangso alam pensi pini itum press conference itum pamilo. Association ba organization kali dei. Lake isi nelitum non ta, nanglitum aphan kadokave aphan pachinidun kethotlo. Hala ta nelitum aphan isi form ko, organization ke form si, form mati. La kali nelitum organization abarim atum tu. Oh, nelitum alangtum aphan ke keklem aphan pini nelitum class 5, 6 an mela. Pu alam tu. Son thak si nelitum keklem atum atum abangke branch atum atum si dolang. Son thak non kedo atum ke avepin lang seta ex dambomlo. Halatum aphan itum chibirta meji, lason keso itum ke chelang nangji, lason aphansi itum tala itum pini ke. Lapen laden itum bang bang, esa kirung organization aphan ta kali, mane kechohang nangji aphan ta kali. Itum angbong pen contribution chipi pen pu an cherap ma, laso aphan chok. Athe itum along laso KSA inglong po, especially inglong po KSA. Ex chipudakji. Ex atum angse lo. Lapen ladak keklem atum ke, Akethe man abang do-olo. Karbi Anglong chot kali non police ta akethe anta, additional DGP anta man, Guwahati Commissioner ta man, lason ta che SP ta bang kethom dolo. Thomson se magistrate kadokave ta man-et dolo. Methang ta aso sakri so sa chuklemdun abang pu. Seta nelitum contribution pipo mane un-edet, ledamdedet, kita do chini arjulongledet titi. Lahai chepachinilo pute nelitum ke laso awareness to an chola pe sinang ne lake chokche do-olo. Athe ne chelang nang thekthedetlo. Lason thak thak si ko alang ta dolo. Lasi halaso bostu abang cheteng ne si itum mo pi abang ke arnisi ke nelitum VEC asonsi kam klem. Sungpik ahut pen, Karbi Anglong along isi heno dak environment pen ahut nelitum chedandunsi pameplo. Halaso kepamep abang anuttin ta contribution amethang apran si pidet dolo, anta dolo, hele guli non puta area akeng heno atum anta dolo. Lasi halatum pen anta nelitum ke seta non mo pen kosonsi halatum akeng ari heno dak seta sorkar along raja ta chohang thekthe, nelitum ta pi thekthe, arjulongledet titi. Mo mentu ne nangthanlo pute, kosonlo pu lason ma pu. Seta non pen bang itum isi a-group dolo. Non Facebook asi a-group, ba WhatsApp group kosonsi. Lasi sola nangtum cheparjuna. Ladak along ke akaprek atum nangdodunde. De. Mane jonghele thek, jonghele re, puta latum nelitum nangdodunde. Nangdodun athai ave. Seta ladak pen laso KSA Inglongpho pen keklem atum abarim atum anke ajat aparty along le dunlo. Jok atum setame nelitum ke ning isipet si keklem. Political abang klemdun la, amethang pen aphan klempo seta, non nelitum ason service klemlo, alangtum business lo, pu political party klemdunlo, Congress keklem along ta do, BJP keklem along ta do. Seta nelitum ladak ke as a one banner alongsi dolo, lapen labang ke nelitum abang kehang dam, mane aphan condemn damji, pini damji pa apot kali. Seta non ke bounded, lason nangdamji pini condemn nangkoklo mane, nelitum aphan ta isi asong kethak pon Karbi akhei aphan pini. Nelitum ke chelangji, pen pini a-contribution pi unji mene. By chance nelitum dithe alam. Dei, isi abang ke nangtum aphan parjulo. Mane, kecharli Karbi Anglong, mane aso atok alo setame vang ko ladak. Porhi aphan ajakong ave atum aphan nelitum inut banghini ason rapdun unji mene, athe arleng kethe atum ma do-olo mati. Laso aphansi nelitum cheparju pen. Lale ke chepindak ta ji ko aphan dak kali. Non anta nelitum nanglitum athengno, nelitum amen kethan the, dak doctor nangkeman atum dolo.